сан хастарлӑх юлташусем умӗнче. Пурнӑҫра сан пултӑр чӑн-чӑн юрату, ан тутӑхтӑр чунри ыр кӑмӑлу. Ертӳҫ, сана ҫӑпата Раштав кунне палӑртма сырса яр та ҫӑпатине, таплаттар спонсор патне, хӗрхенӗҫ паталине, шута илӗҫ сан ӗҫне. Эпир Наташӑна ҫак уяв ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр, ҫӗнӗ ҫулта ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума сӗнетпӗр, вӑкӑр ҫинчен нихҫан та ан антӑр, яланах вӑйлӑ вӑкӑрпа пӗрле ҫӳретӗр. Карӑмӑр малалла! Пурӑннӑ тет ӗлӗк-авал Аслӑ Атӑл тӑрӑхӗнче хресчен ҫемье ҫӗрӗшӗпе ӗҫлесе. Нумаях та мар, сахалах та мар, пӗр 20 ҫул каялла хӗвел ҫаврӑнӑш чечеккисем пек сап-сарӑ ҫӳҫлӗ, ҫӳл тӳпере уйӑх пек хитре сӑн-питлӗ, Юмахри Илемпи пек сӑпайлӑ хӗрача Урине кун ҫути курать ҫав ҫемьере. Ӳсет вӑл васкаса, чечексемпе туслашса, хӗвел пайӑркисемпе выляса, пыл хурчӗ каччӑсене илӗртсе. Малалла ҫитӗнес шутпа Чӑваш ял хуҫалӑх академине вӗренме килет, ҫав хушӑрах юрӑ-ташӑ кружокӗсене те ҫӳрет. Чечекӗн ӳсӗмӗ тымар аталанӑвӗнчен нумай килет. Паян хӗвелҫаврӑнӑшӑн тымарӗ пулнӑ май эпир ҫапла каласшӑн. Хӗвелҫаврӑнӑш пике Пуҫу тӑрринче хӗвел пайӑркисем выляса тӑччӑр. Ирхи сывлӑм сана ҫӑвӑнтартӑр, ӑшӑ ҫилӗ ялан лӑпкатӑр. Вӗлле хурчӗ каччисем нумайлансах пыччӑр, хурт-кӑпшанкӑ тӑшмансем айккинче тӑччӑр. О, кам вӑл? Чӑваш патшалӑх университечӗн пики. Мӗн ятлӑ вӑл? Надежда Мышкина. Ӑҫтан вӑл? Елчӗк районӗнчен. Елчӗкре ҫемье хитре хӗрсем пур-и? Паллах, пикесем пур Канашра, Вӑрмарта, Улатӑрта. Елчӗк пикисем вара чи хитрисем, шанӑр мана. Килӗр, килӗр каччӑсем пирӗн района. Надя пек хитре хӗрсем сахал мар кунта. Елчӗк хӗрӗсем чӑн-чӑн чӑваш пикисем. नमस्ते हम आए हैं इंडिया से चुबक्सारी आप चुवाशियों के बीच हमारी हार्दिक शुभकामनाएं नादिया के साथ और हम चाहेंगे कि आप लोग सारे हमारे बीच सारे लोग जो बैठे हैं नादिया को हार्दिक मुबारकबाद दें धन्यवाद Эпӗ сире халь индус Надя ҫинчен мӗн каласа панине куҫарса парасшӑн. Эпир ҫакӑ Чӑваш пики конкурса инҫетри Инди ҫӗршывӗнчен килтӗмӗр. Пирӗн Надя йӑмӑк ҫак конкурсра ҫӗнтерессе шансах тӑратпӑр. Эпир сире Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе парне хатӗрлерӗмӗр. Инди халӑхӗ чӑваш халӑхӗ пекех ташлама, юрлама, савӑнма юратать. Эпир сире халӗ Инди ташшине парнелесшӗн. Пӑла шывӗ хӗрринче ӳснӗ чӑваш чиперккине Оксана Васильевӑна хавхалантарса саламлама килтӗмӗр. Пирӗн хӗр хӑйӗн сӑн-питне хӗвел пайӑркинчен, ҫутӑ уйӑх ҫутинчен илсе ӳсрӗ. Ҫепӗҫ куллин янӑравлӑхне йӗс шӑнкӑравран, яштака та йӑрӑс пӳне Атӑлпа Сӑр хӑвисенчен, алли-урин вӑр-варлӑхне пӑрчӑкантан илсе ӳсрӗ пирӗн хӗр Оксана Васильева. Ҫавӑнпа та вӑл ытарайми илемлӗ, чунӗпе те, сӑнӗпе те сирӗн умра вӑл. Мана кун-ҫул парнеленӗшӗн, пур усалран та сыхланӑшӑн, ҫирӗп пулма вӗрентнӗшӗн эп тав тӑвап аннене. Ҫап-ҫутӑ куншӑн, тӗттӗм каҫшӑн, ҫакӑ куҫҫулӗ ыратушӑн, хам чунӑмри ыр юратушӑн эп тав тӑватӑп шӑпана. Йывӑр чухне ҫумра пулнишӗн, паян та уявра ларнишӗн, ыр канашсем парса тӑнишӗн сума саватӑп эп сире. Светлана, паянхи Чӑваш пики конкурса эсӗ хутшӑнман пулсан, эпир ҫав Чӑваш Республикин чиккинчен ҫак ресторана килсе те кураяс ҫукчӗ. Тавах сана пире ҫакӑн пек хисеп тунӑшӑн, хӑнана чӗннӗшӗн. Унталла пӑхсан та ҫук, кунталла пӑхсан та ҫук. Света сан пек чипер хӗр, Шупашкарӗпе те ҫук. Ҫак Виҫпӳрт хӗрӗшӗн, Виҫпӳрт Шӑмӑршӑ хӗрӗшӗн ура ҫине тӑрса юрласа памасӑр пултараймастпӑр. Тархасшӑн каччӑсем. Тавах сире, каччӑсем, хӗрсем. Питӗ лайӑх-ҫке эпир паян ҫак сӗтел хушшинче пурте пӗрле пухӑнса ларатпӑр. Ыран вара пӗр-пӗринче аякра, анчах та пире тӳпере ҫут хӗвел кӑна курса тӑрать пурне те. Ҫавӑнпа та ҫӳлти хӗвел сире те пире те ялан ӑшӑтса тӑтӑр. Светлана Кузьмина хӗвел ҫути парнелерӗ сире. А кам пӗлет, тен, ҫитес вӑхӑтра Света паллӑ эстрада юрӑҫи те пулӗ, пуҫламӑш утӑмсем пур. Эпир ӑна ӑнӑҫу кӑна сунатпӑр. Халь сире, хисеплӗ куракансем, ытти хӗрсем те саламласшӑн. Оксана Васильева ковбой ташшине чӗнет. I'm riding in the desert and I'm heading in nowhere. The sun is showing me the way. I'm riding alone. I'm looking for adventure 'cause I left my girl in Texas. I'm a stranger and I'm riding alone. I'm riding in the desert and I'm heading in nowhere. The sun is showing me the way. I'm riding alone. I'm looking for adventure 'cause I left my girl in Texas. I'm a stranger and I'm riding alone. I'm riding in the desert and I'm heading in nowhere. The sun is showing me the way. I'm riding alone. I'm looking for adventure 'cause I left my girl in Texas. I'm a stranger and I'm riding alone. Унта нумай-нумай каччӑсем пулаҫҫӗ-ха. Шӑмӑршӑран та пиллӗкӗн-улттӑн килеҫҫӗ тет санпа мӗн тӑвас ман ват ҫынпа. Хисеплӗ каччӑсем, упӑшкасем, хусахсем тата мучисем. Эпӗ сире питӗ-питӗ-питӗ-питӗ юрататӑп, пурне те ыталаса чуп тӑватӑп. Мучисене те-и? Мучисене те. Тавах сана, тавах. Анчах та ташлама иртерех мар-ха, ташламалла мар-и-ха? Малтан вӑкӑрла мӗкӗрсе кӑтарт-ха. Вӑкӑрла? Нӗрек, нӗрек, нӗрек! Эс тӑхта, кун пек эс пӗлтӗр нӑриклетнӗ, кӑҫал вӑкӑрла мӗкӗрес пулать. А, ҫапла, тӗрӗс, тӗрӗс. Ой, маттур, Да, да. маттур. Маттур. Хӗл Мучийӗм, ташласа савӑнтар-ха. Хӑть ташлас, ташлавӗ. Ташлама та пултарап. Икария, кукария, икария, кумая, икария, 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 кумая, тарика, икария, икария, кумая, тарика, икария, икария, кумая. Ку пултарать-ха. Эпӗ пултараймастӑп-и? Акӑ, курсамӑр. Позабуду навек нашей встречи мечты, Даже голос такой неземной. И не нужно дарить понапрасну цветы, Не помогут они нам с тобой. Там, где буря прошла, не пройдет караван, Замело все дороги пути. Только плачет струна и грустит барабан, От себя никуда не уйти. Карие, карие, карие глаза, я позабыть не смогу никогда. Карие, карие, карие глаза, в сердце останутся навсегда. Позабуду слова про большую любовь, что дарила луна нам двоим. В край далекий уйду, где найду счастье вновь, да поможет мне в том добрый джин. Там, где буря прошла, не пройдет караван, замело все дороги и пути. Только плачет струна и грустит барабан, от себя никуда не уйти. Карие, карие, карие глаза, я позабыть не смогу никогда. Карие, карие, карие глаза, в сердце But he never really made it to his twenties. What a waste, army dreamers. Oh, what a waste of army dreamers. Кунта юрларӗҫ те, ташларӗҫ те. Ман та юрлас та килетчӗ, ташлас та килесчӗ, анчах эп сире хамӑн хам ҫырнӑ пӗр сӑвва вуласа парасшӑн. Тӑван тавралӑх, юратап сана, тӑранаймастӑп киленсе илемӗпе. Хама йывӑр чухне уҫап чуна, эс ӑнланан мана, пӗр эс кӑна. Ман чун кӳтсе ҫитсен эп санпала тухатӑп чӗрене лӑплантарма. Ан хуйхӑрсамччӗ эсӗ, хӗр пӗрчи, тесе калаҫнӑ туйӑнан эс манпала. Шап-шурӑ хурӑн хӑйӗн ытамне чӗнет мана. Ан хуйхӑрсам, тесе. Эс ҫаврӑнса пӑхсан йӗри-тавра, санран телейсӗрри тата мӗн чул. Ан хуйхӑрсамччӗ эсӗ, хӗр пӗрчи. Ты не клялся в любви, ты вздыхал при луне, Говорил, что звезду, мол, достану. Целый мир для меня подарить был готов, Если только твоею я стану. Целый мир для меня подарить был готов, Если только твоею я стану. Я не верю твоим словам, я не верю твоим глазам, Но в любовь я с тобой, мой мальчик, поиграю. Я не верю твоим словам, я не верю твоим глазам, Но от встречи с тобой, мой милый, таю. Туссем, пирӗн паянхи хаваслӑ уяв Шупашкарти Генциана ресторанта иртет. Енчен те эсир хӑвӑр канӑва тивӗҫлӗ ирттерес, тутлӑ апат-ҫимӗҫ астивсе пӑхас тетӗр пулсан, тӳрех Генциана ресторана васкӑр. Сире кунта пире кӗтсе илнӗ пекех ӑшшӑн йышӑнӗҫ яланах. Генциана ресторан ушкӑнне, унӑн директорне Нина Николаевнӑна ман кунта тухма ыйтас килет. Тавах ҫакӑн пек пире лайӑх кӗтсе илнӗшӗн. Дорогие друзья, ресторан Генцана поздравляет вас с наступившим 1997 годом. Желает вам прежде всего крепкого здоровья, удачи в бизнесе, душевного спокойствия и как можно дольше сохранить новогоднее свое настроение. А вам, милые девушки, мы желаем чаще покорять поклонников своим очарованием. Пусть счастье улыбнется вам, пусть мир, любовь и согласие живут в вашем доме. Рады вас приветствовать в нашем уютном зале ресторана «Генциана», где работают мастера своего дела. Этот сладкий подарок победительнице нашего конкурса. Всего вам доброго! Паянхи уява ирттерме пире Эверест фирма пулӑшать директорӗ Николай Михайлович Герасимов. Эверест фирма тӗрлӗ машинӑсем сутать. Унта паян хӗрсене мӗн чухлӗ машинисем килчӗ, вӗсем пӗлеҫҫӗ, унта пирӗн таварсем йӳнӗрех. Тавтапуҫ хисеплӗ куракансем, пирӗн акӑ чи кӗтнӗ пӑлхануллӑ самант та ҫитсе пырать. Эппин, эпир хӗрсене тепӗр хут сцена ҫине тухма ыйтатпӑр. Надежда, Надежда Мышкина, Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекен, журналистика факультечӗ. Педагогика институтӗнче ирттернӗ конкурс ҫӗнтерӳҫи Наталья Алексеева, чӑваш филологи факультечӗ. Светлана Кузьмина, ял хуҫалӑх академийӗн студенчӗ. Зооинженери факультетӗнче вӗренекен.